Ecuador también dejó su huella en los 2000 con sonidos propios, raíces andinas y fusión de géneros. Cuarto descubrió que bailar nuestra música es también honrar quienes somos. Ensayos llenos de emoción, identidad y orgullo. Este número es un homenaje a lo que nos conecta con la tierra. Acompáñanos a sentir. El reloj. Yo también esperaba a mi novio que nunca llegó, preguntándome cómo puede ser que alguien haya dejado esperando tremendo bombón. Él se acerca mirándome y luego me dice algo tímido: ¿quiere usted recibirme las flores? Perdón, por favor. Y aceptándolas por educación, le confieso que no he recibido un regalo mejor. Hay, cariños hay, todititos traicioneros. Amores hay, cariños hay, todititos.